Marten rint yn it park. Yn it park binne allegear bisten. Yn 'e fiver swimme einen en achter in heech stek fan gaas rinne deftige pauwen. Marten is bliid, want it is moai waar. Hy sjocht nei de griene tûkjes oan 'e beammen en nei de prachtige kleuren fan 'e blommen. Hier, wat binne dat foar nuvere fûgels? Se ha in kroantsje op 'e kop. En dy sturt dy sleept oer it sân. Marten stiet foar it stek by de pauwen en hy besjocht de fûgels ris goed. Ien fan de pauwen stapt stadich nei it stek ta. It is Paulus. Ha! Wat sjoch ik dêr? In lytse mûs? Ikke? Ik bin Marten, nuvere fûgel. En wat, wat bisto? Wat seisto dêr? Nuvere fûgel? Ikke? Paulus de Pauw, in nuvere fûgel? Ik bin de moaiste, de deftichste fûgel fan de hiele wrâld. Sjoch mar. Paulus giet rjocht stean en set de sturt wiid út. Marten wit net wat er sjocht. De mûle sakket him iepen. Is dat deselde fûgel fan niiskrekt? Hy kin it hast net leauwe. En wat fynst fan myn moaie pauwesturt? Oh, goeie, wat prachtich. Oh, ik, ik wol dat ik sa'n moaie sturt hie. Oh, en wat in kleuren. Oh ja, it is krekt in skilderij. Ja, ik bin fansels in plaatsje mei myn kleurige sturt. Ik bin bliid dat ik der net sa útsjoch as dy, lytse mûs. Marten wurdt in bytsje lilk op dy eigenwize pau. Wat mient dat bist wol? Hy is in mûs en sjocht der fansels oars út as de pau. Mar dêrom hoecht dat bist net sa raar tsjin him te dwaan. Ik, ik, ik fyn mysels ek hiel moai, hear. Ik, ik ha twa moaie earen en myn, myn poatsjes binne ek prachtich, jonge. En uh, hasto myn reade earsje wol sjoen, Paulus? Ik bin slop fan laitsjen. Moaie eagen, seit er. Kraaltsjes silst bedoele. Ieuw, ik, ik ha gjin kraaltsjes, Paul. Wol wier. En do hast ek in stomme keale sturt. Do, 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 do bist in eigenwize rotpau. Marten springt hast út syn mûzefel. Sa lilk is er op Paulus. It mûske wol him de fearren wol út de sturt lûke. Mar Paulus stapt stadich en deftich mei de kop omheech by it stek wei en lit Marten allinne. Ik krij dat noch wol. Wachtsje mar. No, ik bin net moai, hear. Ik bin al prachtich. As it nacht is en Paulus de Pauw al lang sliept, slûpt Marten stikem syn keammerke út en set nei it park ta. Foar it stek fan de pauwen bliuwt er stean. Oeh, wat is dat stek heech. No, earst it iene poatsje mar yn it gaas sette. En sa, no, no it oare. Ja, oei, oh, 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 Marten jonkje, ho, Marten jonkje, dêr falst ommers hast. Tik no op. Sa. Wat sil Marten dêr yn 'e tsjustere nacht? Nei in skoftke wrotten falt it mûske oan 'e oare kant fan it stek nei ûnderen ta. Hy bliuwt, hy bliuwt hiel stil lizzen. Soene de pauwen ek wekker wurde? Lokkich, it falt wat ta. Marten skarrelet oerein en tripket in eintsje it gersfjild op. Ris even sjen, wêr soe Paulus wêze? Uh, ik, ik, ik leau dat der in pau op in, in tûke sit. Oh, miskien is dat dy eigenwize fûgel wol. No, no, tsjin my sizze dat ik der nuver útsjoch, hè? No, dat is net wier. Op teantsjes slûpt Marten nei de pau op 'e tûke. Ja hear, it is Paulus. Hy hat neat yn 'e gaten en slipt lekker troch mei de kop foardel. Wat Marten de Moes no krekt mei Paulus de Pauw dwaan sil, dat kinne jimme moarn sjen. Lekker koese, oant moarn!